Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, ō taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Tākina ake rā te taitara ki Motukōkako Whakatahahia rā te tikitiki o Tūtemahurangi e He manu kawe i ngā kī ki roto e pou e rua Ngā kohu e tatao ki runga o rākau mangamanga Kei tahuna tapu te riri e Whai mai rā ki a au E huri mai ō taringa ki te marangai E huri mai ō taringa i te uru kāraerae E huri mai ō taringa i te tonga E huri mai rā ō taringa i te tokerau E aku nui aku rahi Tēnei ka mihi atu ko te punua pāho o taringa e whakapāhu atu ana i te pō Pokapū o Te Awamutu, kei raro hoki nei te maru o Te Wānanga Aotearoa, me ngā manaakitanga hoki ko tautokona mai e Te Māngai Pāho otirā, Te Reo Irirangi, tēnā koutou katoa. Tēnā koe Te Puaheiri. Āe, tēnā koe Lindsay. Pēhea ana koe e Snowy? E, pai ana, ko tātou tātou i roto i tēnei whare o tātou, me taku kotahi i tēnei rā. E rongo ana au i te mokemoke, i te ongeonge ki taku hoa Paraone kei Tiamana, E whakarewa ana i te kaupapa e whakahoki mai ana i ō tātou wheinga, kua whai wāhi atu ki ngā whare pupuri taonga, otirā e, e taku tuahine kahurangi, e, kua poke, e pokea ana a ia e ngā tūwhaiāhoranga o te wā, koinei te ao hurihuri. Nō reira, ko hau nahenahe, e hakapurupuru ana i tēnei whare o tātou. Ānei hoki nei ko tā tātou manuhiri i tēnei rā, e mihi ana ki a koe E kara, e te whanaunga Rāniera, tēnā koe. Tēnā anō tāu e kara e Snowy, e mihi ana ki a koe me tō kotahi, hako ongeonge ana ki roto ki Te Awamutu, ko hau nei na i roto i a Whangaroa e hakaaro nui ana, ā, me tēnei kōrero māku hara, ā, horekau koe e tawhiti ana aku hakaaro i tō noho mokemoke ki waena, ki wā tātou nei hoa, nā reira e mihi ana ki a koe, otirā mihi ana ki a tātou katoa. Ā, tēnā koe, otirā, tēnā koutou katoa. Hey, just to let you know e te iwi, yes, it's myself. We've got busy lives, you know, e te iwi, we've got busy lives. We've got one in Germany, we've got one in Wellington. I'm here kicking it the big lifestyle in Te Awamutu unless we had to get together to get another iwi o te wiki together and there was nowhere else I could think of and you could call it a bias, I just call it whakapapa. Hoi no, Kei a koe te tikanga. Some people call it nepotism, others call it whanaungatanga. Hoi no, kei a koe te tikanga. And it's an iwi o te wiki today, engari ka waiho mā tā tātou manuhiri ērā kōrero hoi no, hei, hei timatanga ake pea e Rāniera. Ko wai koe, nā wai rānei koe, nō hea koe? Tēnā koe, tēnā tātou. Ā, ko Rāniera Kyle tōku ingoa, nō roto te kāinga nei i Whangaroa, Ngāti Kahu ki Whangaroa te iwi me kī. Ka mutu, mahi ana au ki roto ki tōku kāinga nei, no noho ki konei ki Whangaroa, mahi ki konei ki Whangaroa, ko mauhere katoa ki ngā marae o roto o te kāinga nei, ko mauhere katoa ki roto ki ngā tarahiti katoa, ko mauhere katoa ki roto i ngā haepapa katoa o te kāinga, ā, ērā kōrero, ērā e kara, ā, hoi no, mihi ana, e mihi ana, e mihi ana ki a tātou katoa. Ā, tēnā koe e kara. Hey, you know, before ka hu, i mua i tā tāua huri ki te kōrero, ki te iāna, e, e tono ana ki a koe mō tētahi kīwaha kōrero rānei o te kāinga. He aha tētahi kōrero kīwaha motuhake o te kāinga rawa anō kia tino rangona e te iwi whānui? Kīwaha. Ooh, Pai tērā. Inanahi rā, ina noho ahau ki taku tari ki te poka pū, ki te pīki moke e kī ana ko Kāio, ko te tāone tino nui tērā o roto o Whangaroa. Hipa au i taku tari ki te te hoko i tētahi kawhe, nā reira ka hīkoi au i ngā huarahi o te kāinga, i ngā rori o te tāone. Tae au ki te toa Whā tapawhā, mārama pai ana tātou ki tērā o ngā toa i roto i ngā tuawhenua o huri i te motu. Kite au i tētahi o aku karanga whaea, Oh, tēnā koe e whaea, tēnā koe, tēnā koe Āti, peana koe, oh, tēnā koe e koro, oromotu, oramutu, peana koe, peana tō karani māmā, āna tahi ka iāna, iāna, iāna ai tātou, ā, otirā tāo, ā, māo ko taku karani, ā, ko taku karanga whaea, āna, Tōna hāwhe hāora i ānahi ana, ka tae au ki te hoko kawhe ki tērā o ngā Whare Pēnihēni ki te BP. Hakoa 500 mita noa iho te tawhiti o tēnā hīkoi, tōna kotahi hāora taku hīkoi me te ana ki waku, ki waku whanaunga, ki waku karanga maha i te kāinga nei. Nā reira, ka kite au i tētahi o aku tino karanga tūpuna, Ō, tēnā koe e kara, ō, tēnā koe Chief, pea ana koe, ō, ora mutu ana ahau, ora mutu ana ahau. Nā reira, ko Toka tērā kōrero ki roto i ahau, hei, hei, tuatahi hei akautu i tērā o ngā pātai nui hakaaraara o roto o te kāinga nei, o roto o Te Taitokerau, pea ana. Nā reira, ora mutu, ora mutu, ora mutu. ka mutu, pai mutu, ko te tikanga o ērā kōrero nō ngā taringa o, o ngā iwi o runga, ā, ko te whānuitanga, ko te mutunga kē mai, ko te mutunga mai o te ura. Ā, nā reira koia a mate pea o roto o te reo o Te Tai Tokerau, makere kupu, makere pū, hao kotahi, ā, ka puta ko ora mutu. Ora mutu, ko rongonui whānuihia ana i roto i ngā kōrero o ngā reanga o wā tao karani, o wā tao karanga matua, karanga whaea, karanga tūpuna, hei aka ō, hei aka utu i tērā o ngā pātai, ā, pehana koe, Pehana, pehana ngā āhuaranga o te wā, oh, ora mutu, ora mutu. Ai marika! Me te ataahua hoki ki au nei. So did you get that e te iwi? Ora mutu, ora mutu. As our illustrious guest was saying, a truncated form of te mutunga kē mai, te mutunga mai o te ora, the epitome of well-being, ai, e te iwi. You know, I am, I am top notch. Box of birds, mm. Great Nick. Bo that's yeah, the nei, one. Box of birds. Yee, ora mutu. Hey, you know, whakaaro ke ana kia haka pōkake nei te ingoa o Te Awamutu ki Ora Mutu. Tōna mutu. Ko tōna mutu. Ka, Ka bustling ake nei nei i te whakahoutanga o te, o te ingoa nei o Ora Mutu. Koia, koia. Ka mutu, pai mutu ērā kupu katoa. Āe, ko te tāpiritanga o te mutu nē rā. Tai, tanga Tai Tokerau ake nei hoki tērā whakaaro. Pono marika. You know, haere te mea me whakapāha mō te makeretanga o ngā reo nē, o ngā kupu. Mm. And, and he tohu kē mō te Māori Māori o te, you know, normal ki, ki a tāua kaiwhakarongo, o te reo Māori. You know, e te iwi, you get to a point, just like when we speak English, we start dropping things because you know the rest, you know? Ai, tika. You know, you know the rest, you know, we, like there's things and it's like, oh, our, our whanaunga that go up Hākiri Mata, you know, I only see photos, I don't go up there, I get sore knees. and they just call it the hucks, mea rātou ka hucks. You know, he whakaaro, ka kī mai, he whakaaro Pākehā, Ki ahau nei, he whakaaro mō te whakawhitinga, kia tere te whakawhitinga. So, if you just say, ora mutu, you know what it is. Ora mutu. Koia, Yeah. koia, and you know, wāhi kōrero anō, koia tērā, tērā kōrero e ora ai te reo kōrerohia. Āe, koia. Hanga shorthand katoa i roto Āe. i tō whanaungatanga, Āe. ki wō karanga maha, ki rō, ki wō karanga whāia, ka mutu ko ūkaipongia, ko hanga lexicongia tērā Tō, koia. reo, Āe. ā, ki roto i ngā karawhiunga, ki ngā whiunga kōrero, ki Āe. ngā momo, tūmomo karawhiunga, tūmomo kōrero, tūmomo kupu, ā, e ora ana te reo kōrerohia, koia tāku. Āe, koia, koia, tautoko, tautoko pau te kaha. And you know, e te iwi, that's just the way it is. And living language is a spoken language and of course a forever changing language and of course it becomes truncated and you put your own ways of saying it. E, hei tā, hei ko tā tāua, tā tātou manuhiri tēnei rā. Hoi noa, e hoa, i kōrero koe mō Ngāti Kahu ki Whangaroa. Ana, tētahi tāone nunui o tāua, a, a Kaeo. A, tēnā kōrero mai, you know, te rohe o Ngāti Kahu ki Whangaroa, a, ngā kōrero whakapapa e hāngai ana ki tēnei iwi o tāua. A, tuatahi puta mai te iwi me kī i te tōpūnga o ngā hapū o tēnei rohe. Āe. Ā-roherohenga nei i tīmata i Ōruru ki Te Whatu, takiwā o te raki pātata atu ki a Hihi, te hunga e mārama ana ki tēnei wāhi. Āe. Māwhiti atu i tērā o ngā awa o Ōruru ki roto ki ngā ngahere, ki ngā tuawhenua kia Maungataniwha, huri ana Kia puke tītī ki tērā o ngā ngahere, puta atu ki te awa, ki te pū awa ki Tākau. Kia ora. Te takotoranga haka mutunga o tērā o wā tātou waka, Āe. a Mātaatua. Ā, nā reira koia tērā ko te roherohenga o, o Whangaroa, ā, tētahi o ngā kōrero, ā, hāngai pū ana ki tēnā i te mea katoa katoa mātou, ā, e noho i roto i ngā tau, i roto i ngā hītōria noho pātata ana ki tō tātou nei pūmoana nei ki a Whangaroa. Ko ngā mano wai rere pūtahi ki Whangaroa. Hakoa tō maunga, hakoa tō awa, hakoa tō hapū, hakoa tō marae, hakoa tō hakapapa whānau, hakoa te aha, Ā, he hononga ki tō mātou nei pūmoana, he hononga ki tō mātou nei wahapū ki ētahi, he hononga ki tēnei wā tātou tūpuna moana kia Whangaroa. Ā, nā reira koia tērā, ā, ko tō mātou iwi he tōpūnga, ā, e tika ana, Tērā ētahi kōrero e mea ana he iwi taitamariki tonu pea mātou i te mea tērā iwi, o tērā karangatanga iwi, he mea hanga nā te, te ohu kaimoana, he mea hanga i, i raro i tērā o ngā haka taunga kerēme he ika, hoi nō ko roa wā mātou nei hapū, kua roa wā mātou nei marae o te kāinga e noho Me kī i te ingoa o Ngāti Kahu ki Whangaroa o raro nōki i a Whangaroa whānui, ā, me tēnei roherohenga a tātou. Ā hakapapa nei, e wātea ana mātou ki te tūhonohonotia ana ki wā mātou tuakana, ki wā mātou whanaunga ki te raki, ko Ngāti Kahu tērā, hekeheke i a Tūmoana, hekeheke i a Haititai Marangai, hekeheke a Mokohi, ā, ki tērā o ngā hea hekeheke i a Kahukura Ariki, ki te, te tonga me kī, ki te taha o wā mātou whanaunga ki a Ngāpuhi, pērā tērā ko tō, tērā o ngā waka a Mātātoa i heke i a, i a Puhi, hekeheke i a Rāhiri, hekeheke katoa i a Tupua, i a Patuone. Me ērā whātoronga katoa ā-hakapapa nei, ka mutu, Hā ā-rongonui nei me kī te tētahi o ngā mātou tino rangatira o te kāinga nei, koia tērā ko Hongi. Nā, ka roa, ka roa ka tino kōrero ngā kōrero pāna ki a ia hoino. Ā, koia, koia a Whangaroa, koia te waimarie o a mātou e noho pātata ana ki a Whangaroa, ko hau tērā i tēnei taima nei e tirotiro noa atu ki tō mātou nei pūmoana, ā, i, i tētahi uiuitanga i puta ai te kōrero ko te tore o te ika ko Whangaroa. E ai ki ētahi kōrero ko Whangaroa te wahapū me kī, te wahapū hohonu ake o roto o ngā wahapū o ngā pūmoana huri i tēnei wāhi o te ao, te wāhi tonga o te ao nei. Nā reira, Tēnā pea he, he pono ēnā kōrero, tērā pea he, he teka, hoi nō, nā wai i teka, nā wai ka mōhio. Teka, ka, koina tētahi meka nunui me mōhio e te tangata, ko ā, Whangaroa te wahapū hōhonu katoa o te, o tēnei taha o te ao, o Aotearoa raini. Tēnei taha o te ao, te taha tonga o te ao. Taku mōhio ko te taha tonga o te ao, e ai ki, ki ngā, ki ngā kaipūtaiao i puta tētahi pūrongo i roto i ngā tau 90, ko wareware au te ingoa o te pūrongo, o te rīpoata. Hoi nō tērā rīpoata i ahu mai i te hiahia o ētahi Kaihītōria ki te rapurapu i tētahi o ngā kaipuke o neherā a te Boyd, ā, nā reira, ā, ko ia, ko ia. Ā, i. Oh, i tōtohu te Boyd i reira? Āe, āe, i, i toroa ngā, toroa i ki roto ki tō mātou nei pūmoana ki konei ki Whangaroa. Oh. E ai ki ngā kōrero, ko Hāwhe ki tētahi o ngā motu I waenga i tō mātou nei pūmoana ko Hāwhe pātata atu ki tētahi o ngā pūawa, ā, ki Waikare, ā, o, kao, ki Pupuke, ki Pupuke, āe. Ā, kia ora. Inu, i te kōrero koe mō te roherohenga, pēhea rānei ōna maunga, ko wai ōna maunga hirahira? Hirahira ake nei, Tētahi ko te hakaaraara a Kupe. Oh. Kia mātau, ā-tuhituhi nei ko te hakaaraara. Hoi nō, kia mātau e kōrerohia nei ko te hakarara. Nā reira, ko te hakarara a Kupe tērā. Tētahi o ngā tino maunga, nā, ngā Kupe tērā maunga i tapa. Oh, kia ora. Tētahi atu ko, wētahi atu ko Ōhākiri. Mm -hmm. Ko Ōhākiri tētahi o ngā tino kōmata me kī ki te taha o tō mātou nei pūmoana. Koi atu ko Kaia, ko Kairara, ko Taratara tētahi, Taratara, ko Emiemi. Ko Hakaangi, ko Te Huia, ko Tangitū, ko wareware au i tētahi o ngā tino rongonui. Hono, koia ēnā. Ko Ōhākiri, tino pātata ana, tino hāngai ana tēnā ingoa ki te ingoa tūturu o tō mātou nei pūmoana. Ahakoa ko Whangaroa te ingoa e tino rongonui ana i roto i ngā kāinga, i roto i ngā, ā, i ngā pukapuka, i roto i ngā kōrero, Ko tōna ingoa tūturu, ko te Whangaroa a Raruiti. A Raruiti. A Rarueti, tētahi o ngā tino tupuna whāia o tō mātou nei rohe. E ai ki ngā kōrero nō ngā iwi Tūrehu tērā o wā tātou tupuna whāia. I a ia, i tērā ao kōhatu, ko Raotahi ko tōna hoa rangatira e nonoho pātata ana i tō mātou nei moana ki Whangaroa. Ā, puta atu tērā o ōna hoa rangatira, ā, ki te pakanga. Ā, nā reira ko Raruiti tērā e haere ana, ā, mai tōna kāinga i te taketake o Maungaemiemi, peka atu ki runga ki a Ōhākiri, ko ia tērā e ariā ana, ariā ana ki tōna hoa. Ariā ana ki tōna hoa rangatira, ariā ana i roto i wāna karakia, i roto i wāna takitaki, te tiaki i tērā o wāna hoa, ki tērā ko tōna hoa rangatira. Tētahi rangi, e ai ki ngā kōrero, te Whangaroa o Raruiti, me ngā ōhākiri o Raruiti, koia te ingoa tūturu o Ōhākiri, e tino rongoa ana Ngā iwi katoa, ngā hapū katoa, me ngā kīrehe katoa, i ngā hākiri o tēnei wā tātou nei tupuna whāia ka puta ko tērā ingoa. Hoi noa, ko te hāngai o te, te ingoa o, o Te Whangaroa o Raruiti, i roto i ana ariā koia tērā Ko tōna whanga roa ki tōna hoa. Kia ora, kia ora. Me te ana wētahi atu ko tōna whāinga roa i tana hoa. Koia ētahi e mea ana ko Whāingaroa kē te ingoa o tō mātou nei pūmoana, te ingoa o tō mātou nei kāinga. Hoi nō, e, ki ahau nei, e rua, e rua. E rua, e rua, āe. Hāngai ana tēnā kōrero ki ngā taha e rua. He tū, he raki, āe, āe. Koia, koia, koia. Oh, ataahua hoki. I tōna whāinga roa, i tōna whanga roa, i kite ana i roto i wana ariā, i roto i wana takitaki, mate ana tana hoa. Na te kaha o tēnā ongeonge, na te kaha o tēnā pouri, na te kaha o te. Mōhio pū ia, tahi ia ka peka, tahi ia ka peke i tērā o ngā, ngā maunga a tātou. Nā Tangaroa ia i mau, nā Tangaroa ia i hopu, kātahi ka hakaingoatia ko te Whangaroa, Te Whāingaroa raini a Raruiti ki runga ki tō mātou nei pūmoana. You know, nā te mea, ko rō nei au e whakaaro ana, he aha raini te ingoa tūturu tika rānei, Whāingaroa, Whangaroa, ētahi wā ka whakaaro ake, oh, ko hē te tangata rā i kī kē, Whāingaroa, oh, Kei konei kē a Whaingaro ki Raglan, you know. So it's, it's uh, you know, e te iwi, um, he, uh, Raniera just explained the two types of namings of Whangaroa, which is also Whaingaroa. And, you know, the rest you can listen back on the story of. Now, ko wai anō tana ingoa? Raruiti, Rarueti? Raruiti. Raruiti. Kia ora. Raruiti. Ai. Ah, you know, uh, tērā mate Tāne pea, o te whāinga roa, o te whakaroa raine, marama, marama, marama ana wētahi ki ēnā kōrero hoi nō, Yeah. ā, koia tērā ko te ingoa, koia tērā ko ngā kōrero e pā ana ki tō mātou nei Āe. pūmoana, me tērā tupuna a tātou, tērā tupuna o tēnei wāhi kāinga a Raruiti. Me taku kōere hoki, pēnei he roa nō te whanga, nō te pūmoana. E kāo, e kōrero kē ana mō te whanga. You know, mm. ētahi iwi, and cause, ko hau tēnei, i pēnei au, ko te kupu whanga mō te tatari, he kupu nō iwi kē atu, engari ka whakaaro ake ki te whanga ā-reipai mā, mm. uh, ki te whanga roa, e kōrero kē ana mō te whanga, whainga, tatari, kaua ko te pūmoana. Yeah. He ataahua, koia tērā, nē, he ataahua. Ka mutu, tēnei pūmoana a tātou, tēnei moana a tātou. He nui ōna kōrero i te mea he, he hanga rērewai tēnei wāhi a tātou. I tae mai a Mātaatua ki tēnei wāhi, i tae mai a Tākitimu ki tēnei wāhi. Tae mai a, i roto i ngā kōrero, tae mai a Māmari ki tēnei wāhi, tae mai a Tīnana ki tēnei wāhi. Nā reira, he nui, he roa, he rahi ngā kōrero pā ana ki tēnei kāinga. I roto i ēnā māramatanga me kī, ka mōhio, ka mātau raini i ngā ingoa huri i tō mātou nei pūmoana, he mita He kupu pokake pea Yeah. ki te nuinga o Te Tai Tokerau, he mita, he pokake pea te oro, he mita, he pokake pea te momo kupu ki ngā kupu mārama o te kāinga nei. Pērā ki te mātārae o Rongokako. Oh, kia ora. Tētahi o ngā, ngā maunga tahataha ki tō tātou nei pūmoana. Ko Hopekako, ko te hope o Rongokako, te whānui o tēnā, o ēnā maunga me kī, ko te mātārae o Rongokako. Horakau mātou e tino rongo ana i tēnā kupu mātārae i roto i tēnei kāinga. Āe. Atu, atu i tērā ingoa i tapaina, e ai ki ngā kōrero tapaina a Tamatea Te Arikinui. Āe. Ā, hoi nō, you know, koia tēnā, ko te ātaahua o ngā momo hītōria, ko te ātaahua o ngā kōrero tuku iho, me te ātaahua o wā tātau tūpuna, huri i te motu. Tae mai, moe tahi, iana tahi, kōrero tahi, hakapapa tahi, mahi tamariki tahi wētahi, oi no, ka puta ka ora, ka puta ka ora. I te ātaahua hoki. Pēhea oti ngā marae o reira, e hia rānei ngā marae o te wāhi raka. Oh, 16. Kia ora. 17, raini. Āe, tēnei roherohenga a mātou. Ka mutu koia, you know, i ētahi, i ērā kōrero wāku, ana ki te rērewei o te, o ngā waka. Yeah. He rērewei nōki o roto o ngā pakanga. Āe. He rērewei nōki i roto i ngā āhuaranga o tērā ao. Kaha te whawhai mō ngā wāhi whenua, kaha whawhai ana mō te pātatanga ki tō mātou nei pūmoana, kaha whawhai ana mō ngā rauemi me kī, mō ngā rawa o tēnei rohe, ko Taratara tētahi, he pōhēhē a te nuinga ko Taratara, ko te double tara, engari mō tērā, ko te Taratara e kōrerohia nei ko te obsidian, Kia ora! katoa katoa o tērā maunga a mātou, He mea hanga nā tērā toka o te obsidian. Nā reira e kaha whawhai ana tēnei wāhi, ngā hapū o tēnei wāhi, ā, ngā, i roto i ngā tau tawhito ka mutu, i roto i ngā tau tata nei, ka puta ko ngā, ngā marae 16. Tīmata ki Taimāro, heke mai ki a Taupō, ki a Otangaroa, ki a Waihapa, ki a Waitāruke, Ki roto kia pupuke tokowhā o ngā marae, ki Kāiopū tokorua, puta atu ki ngā kōkoru, kia Matangirau, kia Karangahape, kia Wainui, kia Te Ngaere, kia Matauri, ka mutu kia Tākau, nā reira te 16, 17 pea, ngā marae o konei, ka mutu e ai ki ngā kōrero tō tōna 30 ngā hapū. Nā reira e tino. Tino wāhi taurikura nei, wāhi waimarie, te nuinga o mātou waimarie te nonoho ki tēnei kāinga hakoa 16, koia pera ki ahau, taea au te hakapapa ki ngā marae katoa, taea au te hakapapa ki ngā maunga katoa i roto i ēnā pātatanga hakapapa, i ēnā tātai hekenga, i ēnā tātai tūpuna, ā, o ngā roherohenga pēnei i te kāinga nei i a Whangaroa, kore taea te karo, kore taea noki te wehe, ahakoa te hiahia i wētahi tāngata, koia ēnā ko ngā āhuaranga o tēnei kāinga. Koira i kī ai Neha, 16 ētahi, oh, 17, kei te awa rānei, kei te awa rānei o tō whanaungatanga ki a rātou, me pēhea rānei. Ai, ai, ai. Tika, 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 tika. Kōrero koe mō Taratara, nō reira koinā tā tātou kupu mō te obsidian. Āe. Nē, ka mutu he kōrero rongonui mō taua maunga, he maunga tapu tērā maunga o Tāwa. Tino maunga tapu. E hangai ana te, te ōrokohananga me kī o tēnei wāhi ki a ia, ki Ōhākiri, ki te pūmoana o Whangaroa ka mutu. ā, ki tērā o tātou tupuna maunga taratara. Hei tā wētahi, ā, ko tōna ingoa whānui ko te mātaratara o Tangaroa. Oh, kia ora. E ai ki ngā kōrero koia tērā ko te toki. I whawhaingia ana a Tangaroa ki tōna tuakana ki a Tāwhirimātea i te wewehenga a Ranginui me Papatuanuku. Kia ora. Ā, hoino ko te kōrero e tino rongonui ana ki tērā o ā tātou maunga me te orokohananga o tēnei wāhi, ā, e pā ana ki te pakanga i waenga i a Taratara me Maunga Taniwha. Āe, kia ora. A Maunga Taniwha, tērā maunga rongonui i roto i te whare tapu o Ngāpuhi, tērā maunga rongonui waku whanaunga i te uri o te aho o Kohatu taka ki roto ki a Mangamuka. I tērā pakanga, Ā, he pakanga nā runga anō i tērā mate Māori, me kī, a te pūhaehae, a tētahi, ā, ko Taratara me ōna hoa rangatira, hoa wahine e rua, ko Kakohīria me Tura, e noho pātata ana ki a Taratara, pūhaehae katoa a Maunga Taniwha ki a ia. Ā, i ērā nohoanga wahine ki a ia. I patipati atu ana a Maunga Taniwha ki ērā wahine, horekau rātou tino aro atu ana, aru raini atu ki a ia. Ka mutu, ka tino pūhaehae ia ki a Taratara, ka tū te pakanga nui o tēnei wāhi, ā, he whiu matā, he whiu toka. I te otinga atu, motuhia! Te upoko a Taratara, tahi ka whiu ki runga, ko Ōhākiri tērā, ko, ko Ōhākiri te upoko o Taratara, me te waihanga o ngā kōawaawa o tēnei, o tērā wāhi, o Taratara, o Tangaroa, te waihanga o ngā, ngā manga, te waihanga o ērā āhuaranga katoa, ka mutu ko te awa i rere mai i a Maunga Taniwha kia Taratara ka mutu ki roto ki a Whangaro, ko Mangawhero tōna ingoa. Kia ora. E ai ki ngā kōrero, ko e, e whero ana a tērā whenua, tērā wāhi, ērā manga i te patere o te ro, a toto a Taratara, ā, i tērā pakanga nui i waenga i ērā maunga rangatira, i ērā maunga tūpuna. Ā, nā reira, koia ēnā ko ngā kōrero o tēnei wāhi, ā, koia, o, o tērā o ngā tūpuna maunga a Taratara, ā, i roto i a Whangaroa nei. E hoa, hei, ka whakaaro ake ki te hunga o Mangamuka, kāre ngā wāhine e aro ki a rātou, me tō rātou pūhaehae nui. Me te tika pea o ēnā kōrero. Rite pai, rite pai, rite pai, hoi nō. Ērā kupu sēsē katoa, hoi nō. Sēsē katoa. Koina pea te take rawa rātou e hē ana ki te hakatū anō i taua rori kia puta mai rātou ki tērā taha o te. Ko heke te rori i te anuanu o aku whanaunga o roto o ēnā ngahere, ka aroha ki wēnā whanaunga wāku. Kia aroha mai aku whanaunga o Mangamuka, kia aroha mai, kia aroha mai ki a māua tahi nei. Āe. He ātaahua ēnei kōrero mō ngā maunga, you know, he nui ngā kōrero mō ngā maunga o iwi kē atu engari, Well, e mōhio ana tāua ki ēnei kōrero, engari pai kia whakaputaina ēnei kōrero mō te āhuaranga o te, o te whenua. I mīharo hoki nei te kōrero a, o Taratara, te toki tērā o Tangaroa. Inei he, me, me pai. Mm, well, e, ka mutu, you know, ērā kōrero, ērā i tino aro ana ki ngā kōrero aku tūpuna matua. Nā ngā tūpuna ērā kōrero tuku iho. Ā, koia rātou e mārāma ana ki te taiao e nonoho rātou i roto i ērā, i roto i tērā ao kōhatu. E kore e kahore, e kite ana rātou i ērā pakanga. Āe. Kore e kahore, e kite ana rātou i te hekenga o ērā toto, kite ana rātou i te orokohananga o tērā ao e, e mārāma nei rātou ka mutu hei kōrero tuku iho kia hāngai pū ki ngā āhuaranga o te taiao me tā rātou noho pātata ki ngā, ki ngā toka katoa, ki ngā rākau katoa, ki ngā otaota katoa, ki ngā kīrehe katoa, ki ngā manu katoa. Mārāma mātau ana, mārāma mārika ana rātou ki wā rātou taiao i runga anō i te kitenga, i runga anō i te, te tirohanga o tērā ao me ngā tūwhai āhuaranga o tērā ao. Koia e noho tino mātau ana au ki ēnā kōrero i runga anō i ngā kōrero tuku iho. Ētahi e mea ana he mātauranga Māori tika ana. Ā, ētahi e mea ana he kōrero tuku iho, ki ahau nei, e rua, e rua. E rua, e rua. I think koina te mea, you know, e huri ana tāua ki tēnei mea te mātauranga kōrero tuku iho. You know, e tuku iho ēnei kōrero, me tuku mā tētahi kōrero papai, nē, o mārama te pupuri, kia tae rānō ki, ki tētahi kaumātuatanga whakaaro kia kite ai i ana whakaraupapatanga i roto, ngā kura huna, ngā tīwhiri i roto i ērā kōrero, nē hā? You know, Tika, tika. E kōrero kē ana mō te hanganga o te taiao, you know, ērā, ērā katoa. Mm. Ka mutu, e noho hāngai, nē? Āe. E noho hāngai ki ngā tūpuna, e noho hāngai tonu kia mātau ngā uri hakaeke. Whai take ana me kī ēnā kōrero, whai patanga ana ērā kōrero ki, ki ngā āhuaranga o tēnei ao, especially te āhuaranga o te post-covid nei. Āe. E kite ana tētahi o, o Tūngānea taku karani māmā, tētahi o aku karanga tūpuna, noho pātata ana ki tō mātou moana. Hei ko tāna i roto i ērā marama o te taumata tuawhā, Hoki mai ngā whai, hoki mai wētahi momo ika, Oh, yeah. hoki mai wētahi momo manu ki tō mātou pūmoana, ā, rawa kē ia i tino kite i roto i ngā tau moroki ki ōna taitamarikitanga. Nā reira, nā runga anō i tōna māramatanga i ngā kōrero tuku iho me tōna noho pātata ki te taiao, mārama ana ia ki ērā āhuaranga. Āe, āe. Nā reira, e, hei, hei tāpiri me kī ki tō Ki wō tāo kōrero, whai take ana, ka mutu, a ka mōhio, ka mutu, ka mārama. Teka, teka, tika hoki. E hoa, i te kōrero koe mō ngā, ngā kerēme ohu kaimoana, i pēhea tērā, te oranga o te iwi? Ā, i tērā tāima, E hakapono ana ahau i te mea ko Karani i mātua i ērā whakahaerehia ana i ērā kaupapa, ka mutu, you know, ngā, tērā reanga, tērā. Tērā taima, e mahi ana rātou i roto i te hakapono, e mahi tika ana rātou mō ngā uri hakaheke. Rawa au te haka hē ana i ērā āhuaranga. Tae noa ki ēnei wā, he patanga ka puta? Āe, he wāhi patanga ka puta. Tirotiro tonu ana au ki wō Ngā marae 16, 17 raini, o tēnei kāinga, te nuinga, ā, e rawakore ana. Ahakoa te hakapono ki tēnā o ngā kerēme, ahakoa te hakapono ki ngā kerēme Tiriti, ā, hakataunga Tiriti, kāore anō ko oti i roto i a Ngāpuhi nui tonu me kī, ko mātou tērā e noho piri ana ki a Ngāpuhi i ērā whai haerenga. I te otinga atu, Ko te mana motuhaketanga tēnā, nē. E wātea ana wā mātou whanaunga e noho koroa e mārāma ana ki ngā āhuaranga hī ika, e noho tonu ana ki roto i tēnā mana motuhaketanga mō te hī ika. A Whangaroa nei, mārāma ana koe, ko Whangaroa me kī te hakaputanga, O te hakamenenga, no konei Oh, no kia ora. era rangatira hui tuatahi ai. Oh, kia ora. Na reira ko matou tera e whai tonu ana i era ahuaranga, ko nga hapu o tenei wahi e whai tonu ana i era waihotanga iho, o te hakaputanga me te hakamenenga, o te hakamenenga me to ratou hakaputanga. Ae, ae. Na reira e pa ana ki te nga kereme, hakoa nga, nga piki, hakoa nga heke, i te otinga atu, A hakapono ana tērā hunga e mahi ana rātou mō ngā mahi tika ana, Ā, kia ā, ora. mō, mō ngā uri hakatupu, mō ngā uri hakawhanake tonu mai. E, rawe e hoa. E, you know, e kimi ana au i ngā kōrero. Pēhea tērā hakautu porotiki? Well, me pono au, rawa au tino mōhio ki ngā hua, ki ngā aha rānei i puta i whakaaro kē ētahi kōrero Hoi no, you know, i tupu ai koe i te reo, eh, ō whakaaro mō te reo o Ngāti Kahu ki Whangaroa, pēhea rānei te reo me te oranga o te reo i roto i te hapori rā? Tētahi reanga, ngā reanga pērā ki taku karani, ora pai ana. Ko ahau tētahi i roto i waku mahi, i roto i ngā tau, te noho ki wā rātou rekereke, te noho kaputī, te noho iāna, te noho kai ngapi ki te taha atu raini. Ka mutu, ko ahau tētahi e tupu mai ana me te reo, e waimarie ana ki tō mātou, ki tō tao reo, ka mutu ki tō mātou reo, ka mehameha nei. Nā reira e whai taima ana ahau ki ērā kaumātua, ki ērā kuia, ki tērā reanga. Tino ora ana te reo Māori i roto i te nuinga o rātou, ā, waimarie tonu ana ahau ki ngā kaumātua, ki ngā kuia o tēnei kāinga. Ā, mō te reanga waenga, te reanga pērā ki ōku mātua, Me pono taku kōrero horekau he reo Māori i roto i tērā reanga, ka mutu he wāhi nui hopea te reo. Pērā i ngā iwi, i ngā hapū huru i te motu, tērā reanga horekau e waimarie i tō mātou reo, tērā reanga nō ō rātou mātua e riro ana ki ngā wēpua o ngā māhita, ki ngā wēpua o ngā kaiako, o ngā pouako. Hoi nō i te tahuringa mai ko hau tētahi. i te tahuringa mai o o te ao ki ngā kōhanga reo, ki ngā kura kaupapa Māori. Ko ōku mātua ērā e mea ana me noho hau mātou ko ōku teina ki ērā pukenga, ki ērā auaranga. Ahakoa e tupu ana au ki te pīki moke kia, kia Tāmaki, waimarie ana au te hoki i roto i ngā hōrorei kura, i roto i ngā kirihimete, i roto i ngā Ā, hōrorei katoa ki te kāinga nei, te noho ki ōku karani mātua, ki ōku tūpuna mātua, ā, ka mutu ki ngā karanga maha katoa e kōrero Māori ana ki tēnei wāhi. E ora haere ana i roto i ngā kaupapa o te wā, ka mutu kei a mātou tō mātou kura kaupapa Māori o Whangaroa, toko Toru ngā kōhanga reo o tēnei wāhi. Oh, pai. Ā, ko te mea nui i āianei pea ko ngā mea pērā i ahau, pērā i a koe, pērā i ngā mea waimarie. Kōrero, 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 kōrero ki wā tātou tamariki, pērā ki tērā mōteatea o taku kapa, Āe. ā, kōrero Māori ki wā tātou tamariki kei maumau. Kei maumau, koia hoki, koia hoki. E hoa, ko whakautua kētia pea tēnei pātai āku, hoino, he kōrero whakakapi mō tēnei wā ki a tāua. Ō tūmanako, ō wawata tō tāua iwi nei. Ooh, pātai pīriona tērā. Well, na, pēnā ko te pīriona tāra tāu e hiahia nei? Tēnā, kōrerotia. Te wā, pērā ki ngā, ki ngā hiahia me kī o, o ngā kāinga huri i te motu, ngā kāinga mohoao ki ngā tāone nui, ngā kāinga tūhāhā ki ngā rēhi kiore me kī, kia wātea ngā whenua, kia wātea ngā tahataha moana, kia wātea ngā wāhi kāinga, ngā pā kāinga ki ngā uri, ki ōna uri katoa, ki ōna whātoronga katoa, ki ōna peka katoa. I runga anō i ngā, i te hiahia kia noho tata mai ngā whanaunga ki wā rātou ake tūrangawaewae, ki wā rātou ake moana. Kia rongo tērā haunga. Ā, kia rongo tērā, ngā mahi, kia rongo ērā kaupapa katoa, nā konā ai kia rongo te reo o te taiao, kia rongo te reo kāmehameha o wā tātou kaumātua, o wā tātou kuia, kia whai oranga anō mātou i te nohoanga o wā mātou uri ki ngā wāhi kāinga pēnei i a Whangaroa nei, pēnei, pērā nōki i, i ngā wāhi katoa huri i tō mātou nei roherohenga. Mai i a Taimāro, kia Pupuke, kia Waihapa, kia Otangaroa, kia Taupō, kia, kia Matangirau, kia Karangahape, kia Wainui, kia Matauri, kia Tākau, ā, kia Puketiti, ngā, ngā wāhi katoa. Koia taku moemoeā, koia ngā āhuaranga o aku mahi. i roto i ngā kaupapa whaihanga whare, i roto i ngā kaupapa hauora. Te hunga hiahia te noho ki konei, he mahi i konei, he rauemi i konei, he kaupapa i konei, kia taea, kia whai oranga te hunga hiahia te noho ki konei, ki tō mātou nei kāinga. E hoa, you know, e mihi ana ki a koe, mōu i whai wāhi mai whai wā, ina i whakawātea koe i tō wātaka kia noho mai ki te whakarangatira i tēnei punua pāpāho o tātou. Nā reira, mihi ana ki a, ki a koe e Raniera, me te kī hoki, ina i te hehe au ka kōrerotia tēnei kōrero. Te ahunga mai o te whānau Snowden. Yes. You know, ko te whakapapa kei au, Heke mai, ka haramai taku tupuna a Henry Davis Snowden ka moe i a Erana Flavell hei ko tai kei, kei ko tā te whakapapa. I heke ia i a Rewharewha, Ururoa, neha. Tika ana tērā kōrero? Kia ora. Taku mōhio, āe, ko Rewharewha te huia tērā. Ā, kia ora, kia ora. You know, kei pēnei mai te, ngā iwi, ko Ahipara, Ahipara te, Te hau kāinga tūturu o ngā Snowdens, hoi nō, heke mai rātou i a Whangaroa, tae atu ki, ki reira, i āwhina i te kaupapa kia hau mai nei ngā, kia kawe mai nei ngā pū i Ahitereiria, tae mai ai Snowdon Gunrunners i Whangaroa. Ano tērā kōrero. Teka. Tērā kōrero, ai, ai. Ka mutu, ērā whānau, ērā, ko te huia rewharewha tētahi o ngā hekenga i a Hongi. Ah. Nā reira, you know, ngā gunslingers a Hongi e tino hāngai e tino ngā kōrero. Tino hāngai, ai, ai, ai. Hāngai nei nā, hāngai nei nā. Nā reira, e aroha atu ana ki, tō, ki wō tao tupuna. Ai, ai. Me taku mihi atu ki a koe e hoa, Inei taku whakapapa, whakapapa ki a Tahawai. Kia ora. Yeah, hei tā mātou, hei tā mātou kōrero. Hoi noa, e mihi ana ki a koe e hoa, ka nui nei ngā, ngā kōrero, ka nui nei ngā mihi ki a koe. Ka nui nei ēnei ngutu semeseme a tau. Tā, ngutu semeseme nei. Ā, hoi noa ki a tātou, anei tā tātou waiata hei tautoko i tēnei kōrero a tātou, Whakarongo mai. Tukituki te manawa Rere ana ngā mahara E rongo ana te wairua I tēnei mea e kīia nei ko te aroha E te whitinga o te rā Taku marama i te pō I te rangi nei homai ki au he wāhanga Kia korowaitia koe ki te aroha Tō manawa ko tōku manawa He manawa ka turuturua Haerere i te ara roa O te aroha mauroa e Haerere i te ara roa e O te aroha mauroa. Me kohine, ruhi koe, Korikori, rire rire, Nana rā i tū te ata hāpara, E te hinātore whita aho mai rā. Tō manawa ko tōku manawa He manawa ka turuturua Haerere i te ara roa O te aroha mauroa e Haerere i te ara roa O te aroha mauroa e. Tō manawa ko tōku manawa He manawa ka turuturua Ko te here o te aroha He herenga O te aroha mauroa e Haerere i te ara rā O te aroha mauroa e. Well, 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 i pēhea tērā kōrero Lindsay? Yeah, i pai tērā kōrero Puaheiri. Pēhea koe, Snowy? Oh, he rawe, rawe katoa. Ora matu, pai matu ngā kōrero katoa. Well, e te iwi, I hope you enjoyed that. I feel it was a bit more intimate, just you and I in the booth today, e te iwi, hoi no. And yeah, that was Ngāti Kahu ki Whangaroa. A beautiful place if you want to visit. Way, way up north. Far, far north. Hey, if you have an iwi that has yet to be spoken of, and you know of a kaikōrero that fits the description or can talk about your iwi in a way that we can do it on Taringa, tēnā, toro mai ki a mātou o Taringa. Let us know. You know, we have um, a lot of whanaunga out there, but we don't know what we don't know until you know that we know what you know that we don't know. You know what I mean? Hoi noa e te iwi. Ka waiho i konei i tēnei wā tonu, e mihi ana ki a koutou katoa, noho ora mai i roto i ngā manaakitanga te wāhi ngaro hei konā. Me whakarongo pīkarikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hoka force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, He mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa. Whakarongo mai.